Айылҕа уһуктан, ситэн, силигилээн эрэр кэрэ кэмэ бу бэс ыйа. Бу кэмҥэ сиргэ-уокка, айылҕаҕа сылдьаммыт биһиги бэрт дьикти дьарыктаах, айылҕаттан айдарыылаах, саха дьоно бары бэркэ билэр Николай Слепцов сылгы кытта кэпсэтэбит. Ис өй, киһи бэйэтин туругун иһиллээн көрүүтэ, кини айылҕаны кытта ситимэ, киһи бу ис өйүн таба туһаныыта бүгүҥҥү биэриибитигэр. Болҕойон иһийэн олороҥҥут истиҥ, сэҥээриҥ диэн ыҥырабын. Күн бэйэҥ идэҕинэн физик үөрэхтээххин дии? Физикпин. Онон ту физика сокуона диэн биһиги олох айылҕабыт сокуона буоллаҕа дии. Олохпут айылҕабыт сокуона. Оннук аа. Ону ити айылҕаны кытта уонна бу физика сокуона төһө дьүөрэлэһэр? Ты билигин наука дьарыктанар диэн. Дьэ, биополе диэн өйдөбүлү. Биополе диэни дьоннор өйдөөтө тоҕо наар экстрасенстэр туохтара терминнэри диэх туһаныллар, ол иһин ороһоохтор диэн эмиэ биополе диэн бардылар диэн туох ыарыы курдук буолааччылар. Ити дьиҥинэн наука терминэ. Ханна баҕарар биологическай объекка ол иһэр киһиэхэ, тыына-тынаахха организм биохимическай процесс бара турар. Ону барар буолан энергия таһаарар. Энергия таһаарар буолла даҕаны, дьэ ол объект тула энергическай поле диэн үөскүүр. Ону биополе диэн ааттыыллар. Биологическай объект энергическай полета диэн. Дьэ ол полен туругуттан көстө сылдьар. Дьэ холобур киһи организмыгар ол биохимическай процесс хайда бара турара. Син биир киһи оһох курдук. Холобур күүстээх полялаах буоллахына эн организмыгар биохимическай процесс сүүдү бара турар. Оһоҕу кураан маатуннаха тигинэччи умайан дьаһалаас ба биэрэн курдук күүстээх буолла дьэ маннык киһи психо физическэ туруга үчүгэй. Ол эбэтэр доруобуйата, майгыта, сигилитэ, дьылҕата баты тэҥҥэ баран иһэр. Онтон киһи полеталына тоҕуллаан дьабылааны, энергетическай буомуруу буоламаһа дьабыллааны, кини организм биохимическай процесс мөлтөхтүк бара турар. Оҕоҕу инчэҕэ мааны туннаха чуду умайба, күөдьүйбэт, сыыныр, сааныр, сылааһы биэрбэт. Ол курдук бу киһи медиа сыыны сааны сыдьаахтыыр, сэниэтэ оһуох, ыарытыар, хайыр, олоор табылла, куһаан дьылаттар ыларым тиэйин буолар. Ити барыта биополис туһуттан көстө сылдьар. Дьэ ол Киһи хараҕын көстөр да? Киһи хараҕар отон көрбүөччү киһи ону көрүөн сөп. Аҕас туохтаах харахтаах киһи. Так аны туран Бу чараас эйгэ диэн буоллаҕына энергоинформация эйгэтэ. Энергоинформационнай эйгэ бэйэтэ энергоинформационнай харамайдардаах. Айыы, таҥара, иччи, абааһы, үөр, сибиэн иҥин диэн тубаты энергоинформационнай харамайдар, нууччалыы эттэххэ сущностар. Аны туран куйаарбыт төһөнөн үөһэ таххан истэхпит аайы ол энергоинформационнай эйгэ высокочастотный буолан иһэр. Олох куйаарга олох сверхвысокочастотный вибрациялаах эйгэ дьэ ол своего рода интернет сверхразум дииллэр сверхкомпьютер дииллэр дьэ онно интернет туох бар информация барыта онно баар дьэ бу куйаар хадды үөскээтин туһунан история история хаһан эрэ туох эрэ ханна эрэ сиргэ иҥин ханна эрэ туора быһан буолбута инники өттүгэр буолуохтаах информация барыта киһи аймах билиитэ-көрүүтэ киһи аймах билэ-көрө илигэ барыта онно баар Дьону буоллаҕына, онтон информация ааҕар киһи бу аан дойдуга үйэҕэ, үйэлэргэ биир эмэ киһи үөскүүр дуһуох дуо? Онно тиийэр киһи олох сэдэх. Дьэ холобур, ол 16 үйэ 16 үйэ ким Нострадамус диэн киһи төрөөн үөскээн дьонтон ол куйаар үөскээһинин сир дойду үөскээһинин туһунан инники өттүгэр туох быһылаанный буолуохтаах туран ааҕан ылан суруйан суруйан тиһэн хаалларбыта. Барыта сөп түһэр курдук этти. Дьонно тиийэр киһи олох хайдах. Да биһиэхэ онно киһи уох билигин. Тэ биһи көрбүөччүлэрбит сүрүннээн бу намыһах туохтаах намыһах часытаалаах эйгэ буоллара сир тула өттүн көрөллөр билэллэр. Бу биһиэхэ туох сотору буолуоҕун көрөллөр, хаһан эрэ буолбутун көрөллөр билэллэр. Онно тиийэр киһи Суох билигин. Аны туран биһи икки эйгэҕэ тэҥэнэ олорор дьабыт. Материальнай эйгэ уонна ол энергоинформационнай эйгэ. Икки харамайдаахпыт. Ити мин версиям это ханна да ону аахпакка ааҕыахха суоҕа мин это бэйэм версиям ону кэпсиибин. Кимиэхэ да сигэммэккэ эрэ ону сигэниини иһи булуохха суоҕа. Эппит-сииммит биологическай көрүҥэ олох. Өйө-санаата сознание диэн нууччалыы эттэххэ, илэ өй диэн. Уонна бу материальнай эйгэни көрө билэ сылдьар эпти. Онтон подсознание диэн ис өй диибин сахалыы. Дьэ ол ис өй буоллаҕына биһи энергоинформационный көнө олохпут харамайбыт туга өй-санаата. Ол харамайбыт тугуй? Дьэ ол биһи дууһабыт эпти. Энергоинформационный көрүнэ олох антыбыт. Бэйэтэ подсознаниела ис өйдөөх. Уонна бу чараас эйгэни, энергоинформационнай эйгэни барытын көрө билэ сылдьар. Ол подсознаниетынан. Уонна ону кытта алтыһа сылдьар эбит. Ол гынан баран бүтэһиктээх дьоҥҥо уһуктаах сурукка сознание уонна подсознание илэ өй уонна ис өй ситимэ практически суох. Тоҕо суоҕуй? Тоҕо диэтэххэ сознание киһи илэ өйө бу Киһи чувствован органын үлэтин ырытарыҥа сылдьар. Ол эбэтэр киһи көрөрүн, билэрин, истэрин, чувствуйдуурун, сытан ыларын уонна хаан главное толкуйдуургун баты сознание туох сылдьар, обработка сылдьар. Өптө. Онон киирэр информация атын сознание обработка сылдьар. Иянын постоянно солото суох. Пацан кытта ситимнээх холото суох этэ. Бүтэйдээх дьоҥҥо бу уктаах сурукарыттахха. Инньэ гынан бу пацаната чараас эйгэни көрөрү биллэрэ киһи сознание кыайан тиийбэт бүтэйдээхиэхэ. Онто аһаас эттээхиэхэ, экстрасенс киһиэхэ буоллаҕына бу уктаах сурукарыттахха дьэ ол сознание пацанан ситимэ кыралаан да буоллар баар. Ол иһин пацаната бу чараас эйгэни көрөрү биллэрэ сознание кыралаан да буоллар бэриллэ сылдьар. Ол иһин кини чувствительноһа, интуицията улахан. Онтон дьол көрбүөччүн, ичээнин ойуунун даҕанын сознательный подсознательный ситимэ күүстээх. Ол иһин подсознательный бу чараас эйгэни көрөрө билэрэ, ол араас харамайда көрөрө билэ сылдьара сознательный илэ да биллиэн сөп. Дьэ бу киһи ол ис дьыалабааһы баты илэ көрө сылдьар киһи холобура. Дьэ ол ойуттарын удаҕаттарын сөптө. Аны туран киһи өллөҕүнэ бу биологическай хронологын өлө аалар. Сознание диэн хуох баалар. Тоҕо? Тоҕо диэхэ сознание мэйии үлэтэ. Мэйин өллө, сознание хуох баалар. Аны туран билин хороучуонатарбыт сознание өлбөх быһалаах диэн дьоннук версия оҥоро сатыыллар. Өлөр. Тоҕо өлөрүй? Тоҕо диэхэ мэйии үлэтэ сознание диэн. Мэйин өллө, сознание хуох баалар. Онтон энергоинформационно көрүнэ олох. Өлбөт-сүппэт киһи дууһата. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ физика биир сүрүн сокуон баар. Закон сохранения энергии диэн. Энергия хаһан да сүппэт, энергия биир контактын эрэ көрүҥэ кубулуйар. Информация эмиэ сүппэт. Ол аата энергия информационнай көннөҕө олох өлбөт-сүппэт киһи дууһата. Дьэ сиинтэн арахсан бэйэтэ энергоинформационнай эйгэ, ол чараас эйгэ самостоятельно энергоинформационнай храмая сущноһа буолалар. Ол иччилэр баһалар курдук. Уонна главное подсознательный дьаһайар. Ол аата киһи өллөҕүнэ тимис кытаан сүтэ хаалбат. Киһи өллөҕүнэ түһээн илэ көрө сылдьар курдук турукка киирэ Түһүү дьэ турукка. Илэ баран бэйэни бары көрө билэ сылдьаллар этэ. Ханнык кэмҥэ диэри? Өлбөт сүппэт диэн энергия информация сүппэт. Подсознание эмиэ сүппэт. Ото кут сүр диэн Тоқтан мен баарыа быта түһүмэ. Туох Киһи холобур түһээн, цветной түүл көрөөччү, көтө сылдьааччы, оччоон үөрүү-көтүү эйфория буолар. Киһи дууһата үөһэ тахар буоллаҕына, үөрүү-көтүү эйфорияга туруга сылдьар. Төһөнөн ол духовный хайдыылааххын оччоон дьэ бу высокочастотная вибрациялаах. Төһөнөн высокочастотная вибрация ол вибрация тиийэ таххар. Ол идеальный случай дьон ырайга тиийэ барыа дии. Онтон Аакка түстэҕинэ, дьэ киһи түһээн баттатан дьэ сор быыма көрөр. Дьэ ол аакка түстэҕинэ, дьэ төлөрүйбэккэ баттатыы туруга киирэн Бүттэ. Ол баттатыттан туохтаабаккын, төлөрүйбэккин эптэ. Онто куһаҕанна өллөҕүнэ, ол эбэтэр бэйэтэ тииннэҕинэ, өлөрсүү-өлөрсүү түмэриллэҕинэ, уу уокка былдьаннаҕына игин энергин траусуна күн олох сир таһыма хаан халар, сир ыппат. Уонна ханна эрэ дьэ ол анамаан зонаны булан, аһаҕас сир диэни булан онно олохсуйар. Аһаҕас сир диэн анамаан зона. Сириннэ энергия тарда оборот иһэр. Нэпте. Дьэ бу аһаҕас сирин ол насос агыны оборон төрүчү түмүрсүр тадалбакка түөт өттүн тардар. Дьэ манан аһаҕас сир хотуттан соҕурта илтэ түөтүмэ энергическэ сүүрээннэ кэлэн сирэннэ киирэллэр. Потоктар, энергическэ потоктар сүүрэннэр. Дьэ ол сүүрэннэр кэлтэр маан зона кэмэттэн тулуктаах. Биир метрэлээх буола биирдии метрдээх сүүнэ кэлиэхтэрэ, километр километр кэттээх. Төһө баар улахан буолан сөп аннамаан зона. Дьэ ол аһаҕас сир диэн орто дойду аллараа дойду кадда халлаан бу сирэ. Абааһыла кире тахаллара. Уонна бу абааһыны бу сүүрэннэр устун суолланы истэ садьаллар. Дьэ онно турар дьиэлэргэ уоттарга биллэллэр көстөллөр эбит. Дьэ бу мин быһаарыыбынан аномальный зона примерно сэттэ аҕыс бырыһыаннара аҕас сир. Орто дойду аллараа дойду каддаһаллаабыт. Сэттэ аҕыс бырыһыанна мин быһаарыыбынан бэйэм быһаарыыбынан. Онтон аттара көннөрү энергия тарда оҕоро турар сирдэр абааһыта суох. Дьэ аномальный зона уота сэттэ аҕыс бырыһыаннара аномальный көстүү источнигынан буолаллар. Дьэ бу үөрүн онно олохсуйар уонна дьэ онон орто дойду аллараа дойду киирэ тахха дьэр уонна бу сүрэн суолларын иистаһа дьэр. Дьонно турар дьиэлэргэ киирэллэр тахаллар. Онтон ыраас сиргэ турар дьиэ оннук көстүү суох. Ол иһинчэ баалаах дьиэ диибиттэр. Дьэ ол абаалаах дьиэ диэн көрдөрөллөр быраабыла курдук сиргэ тимирэ аабыт тан түспүт маар тотуу турар дьиэлэрин буолаллар эбит. Ол аллах аабыт сиргэ тураллар. Дьэ бу үөрэн уруку хаһаайынын быһыытын, таһаатын, сэбэрэтин, ону ааһан майгытын-сигилитин, өссө ааһан билиитин көрүүтүн барытын дьаһайар. Учуонай киһи өлбүт буолаана кини үөрэмиэ учуонай эбит. Оҥорду. Дьэ, ити абааһы диэн көрөллөрө сүрүннээн оҕорду куһаҕаны өлбүт дьон үөрдэ көрө-көрө абааһы дииллэр. Наар киһи быылаан көрөллөр. Оҕонньор, эмээхин, эр киһи, дьахтар, оҕо диэн. Уа турук хаан эрэ олох олорор дьоннор куһаҕаны өлөмө үйэ баһырдыра мунна дьаллар. Дьэ мин баарына примерно 60-65 бырыһыаннар абааһы диэн көрөллөрө оду үөрдэр эбит. Онтон атыттара дьэ атын харамайдар, сущностар. Дьэ бу үөрүн урукку хаһаайынын майгын сиилим ады дьаһдьар диитим. Уата агрессивный киһи үөрэ буоллаҕына, кини үөрэ эмиэ агрессивный. Дьоҥҥо гараж дьуккуһарын дьайыла оҥорор. Уонна киһиэхэ сыстан хаалын сөп. Ол сыстан баран, дьэ паснаайтан бу киһи паснаайтын халай сатыыр. Гипностур курдук. Гипноз диэн тугуй? Дьэ гипностаах киһи паснаатан дьоно паснаани киирэн дьэ кинилэр халайар. Онно халай сатыыр бу абаан. Ол гынан баран бу киһи туох илэ өйүнэн сылдьан ону утаралаһа сылдьар. Ол гынан баран дьэ туох туохтан куттаһа дьэ курдук буолан хаалар, туохтан куттанан бэйэтэ өйдөөбөт, тон эттэхэ душевный дискомфорт буолан хаалар. Эмискэччи түөһүн иппиллибэт сах булларас бу түһүтэлиир. Кэлиэх барыах ирин булба буолан хаалаталыыр. Эмискэччи тоҕо баран баран сытан да киирэн баҕаран кэлэр. Депрессия түһэр. Онтуга дириҥээн уһугар тиэн дьэ төбөтүнэн буккуллар өтө бэйэтэ тиинэр эбит. Ол аҕа Дьэ мин туос эттэ кинилээх онтон үһэ монография кэнники отучча сыллаах чинчийии үлэм түмүгүнэн чараас эгэ кистэлэҥэ диэн монография иккитэ таҕыста. Иккитэ таҕыста 18 сыллаах уонна 20 сыллаахха билин үсүһүн таһаарыахпын наада уже тарханым бүттэ туланан. Дьэ онно манна статистикалаахпын. Отучча сыл устатыгар икки үсүкэ хахалыы ыдьыбы киини. Хахалыы ыдьыбы киини хадда дьүн Төбөтүнэ бырахтарбыт. Дьол абааһы дьадан төбөнү бырахтарбыт киһи дьохолобура. Эттэтэн эрэр дьоннор ол абааһы дьадарын эттэтэллэр этте. Ханна эрэ ыарыы эттир буолбатах. Именно дьэ абаалы сиэннэр эттээннэр бу киһини нучча эттэҕэ переустройство псих оҥороллор. Дьэ бу ол ойун удаҕан буолан таххыан Ону хорохтор буолааты дьэ ойуҥмут даҕаммыт диэн билин аһары элбээтэ. Түмүк көрүн уонна дьэ эттеттибит диэн дьол туара органнарын ыалдьыбытын эттетии курдук кэпсии дьаллар. Ол эттетии буолбата, эттетии да именно психолор психолор переустройство барар диэн нучча эттэхэ. Дьэ ол дьомму бары псих балаа киирэ хааллар. Ол оннук эттэтэр дьоммут эптиэ. Атын ол психиатрия буолла материализмҥа олоҕуран хайдыбыт кавычка хайдыба хайдан эттэтэр дьоммут тыста бар онно киирэн хаалаллар иньэн ол балыһаттан онно тахабаттар ол абаалын ким да ыраастаабат. эминэн оны эмтээн уһуон оҥорбоккун, уһугар тиийэн үтүөрбэттэр даҕаны, ойун удаҕан да буолбаттар. Инньэ бу психиатрия ойуттар даҕатыра эстэһэпти. Ол ханныра хевискэй былаас ту серкап ту буолбата ити хымыйа. Ол хевискэй былаас дьол ойуттар удаҕаттар дөҥүрдэрин таҥастан хаптан быдьаан ылан уоттаабыттарыттан ойуттар үскэ былахан худу. Бары ол психиатрия эстэһэпти. Отокор ити нуччалыы раздвоение личности диэн бар дии. Ол аты буллаҕына олох атын киһи ол гынан баран иһигэр ханнык эрэ түгэҥҥэ кини ол били ис дьиҥин киҥэ тахсан кэлэр. Төһө туоппат наадьа ол халайтара ол туохха ол үөргө эпте халайтара Кини киниэхэ бу холобура көннөрү дьон аттытыгар баар дьону хайдах көмөлөһүөхтээхпитий? Эһиги көмөлөһөр кыахха суох. Айхала дьоннор ол абаатын үтэйэннэр үтэйэн ыраастаатахха дьэ тосулар. Ол мен кэпсээтим дьол күүс чэкэкиэттэн сүүс отучча киһини ыраастааммын үчүгэй оҥордум. Ол отучча сыл устатыгар 200 чэкэ киһини ыраастааммын. Олор истэригэр иккилии үстүү түөртүү сыл оннооҕор биир хэттэ ылы быһа психология тэмэ дьоно үчүгэй буола сылдьаллар. Хэттэ ылы быһа тэмэ киһи бу хэтинийгэ ыалдьыбатах 28 сылын туолуо, 28 сылын туолуо эбитэ. Улахан тэрилтэ, промышленнай тэрилтэ ведущий инженерэ этэ пенсия тахарыгар. Оҥордук. Ол кинигэбэр, Чараас эйгэ кистэлэҥ диэн кинигэбэр 63 холуур бар. Онтон биһанчата дьол бэйэм практикабыттан дьол 133 кини чоҥорбуттан холору булан киирдилэр. Хайда баадьадаран буккуллубуттар, аны хайда араастан чоҥорбутум туһунан. Отон эм лин кэпсиэххин хөптө ол хайдах ырастыр? Аны туран де мин туум идэм диэн үрдээх туохтаах Осум дьоннор ааныдан ылыналлар эбит. Олох бары кистииллэр, дьон кэпсээмэ, хайаама, хуруйума игин диэн нар этэллэр эбит. Ийэ мин аһаҕастык дьолондо дьаммын бу киһини ону оҥордум, аны оҥордум диэн кэпсиирим далла курдук. Тоҕо гынан баран ааттарын ааттаабакка, сирдэрин уоттан туохтаабакка кэпсиэхпин сөп. Это кинигэбэр ол эппин курдук биһиэхэ да холобур киирэн турар. Онтон кэпсиим. Биир Бүлүөҥэр улуус түгэх тугар бөһүөлэгиттэн 15 сыллааха кулун тутар 15 саастаах кыаҕаллар, сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Икки сыллааҕыта бэсиһи бутарама кылааһынан походтаабыттар. Ол кэнниттэн бу кыыс көндүбэй оҥон көрбүт. Оҥон көрбүт ара торуоскалаа эмээх олорор. Ону көрөөттаана параличтаах курдук былаанбыт. Кыра хаһытаат тахамсаат ыла көрөмөн турбут. Эмээхин үөрэ түспүт, чээн бу мин кыым курдук кэлэхтээтэ, аны эмми хаан дарахсыбаппын батта бииргэ болобут. Эн мин тусунан кимиэхэ да кэпсээмэ диэмин кыыс киирэ аалар. Кыыс оҕолу дээн баран турдаан учууталын оҕоло табыгытаан хаһытаан быттан онно биирдэ баттах ылбыт. Икки хусатыгар кимиэхэ да кэпсээккэ дьыбыт, бэйэтигэр бүгэн киирэн барбыт, туох тревожнай сыһыан дьыбыт, куттаһа дьыбыт буолбут уонна иккитэ улаханнык баттаппыт, эмээхини кэлэн үһүс сырыа дьабарыам диэбит. Дьэ, 15 сыллаахха кулун сүлбэ күнүгэр эдьиийэ убайбалыыр, хасы күнүгэр биһирэмнииллэр, ол биһирэмниир тахтаара бу кыыс сууллан түһэр да дьэ таттаран киирэн барар. Эпилептический приступ буолар. Дьэ түрүллүөн буолан приступу таһаарбыттар гынама аны Тимиргэ тардыалаах сылдьар, ол тардыа сылдьан эмээхин тылын хаҥара сылдьар буолбут. Дьоҥ хос дьиэҕиттэн таһаартаа бары таҕыстынар, эн миигин кытта барсаҕын, хоруобун кэтэһэн турар диэн хаҥара сылдьар буолбут. Эмээхин тылынан. Дьэ, төрөппүттэр сүрэхтээх хайдах сүгүнүгэр улуус киинигэр балыыһа аҕалаллар, быраастары куттууллар, дьэ психбаһын кытта кэпсэтэннэр онно ыыталлар. Пенсия киһи кэлэллэр, ата ким эрэ сүбэлээбит буолар, хайааттаан аһараазы миигин буллар, төлөпүөннэн сарсыарда дьэ субата дьиэлэр тиийбитим кыыс ороҥҥо сытан хаҥара сытар уонна ким эрэ соһорун кытта соһулла иһиргэ төбүт түһээннэр ону аҕата кутаан улаҕа дии харатан иһэр онтон кысаан төлбүт үспэни кытыыта сытынан кэбистэ ол сытан хаҥара сылдьар дьоҥун хоскута таһаарта бары таҕыстынар эн түннүгүнэн астан аллара хоруобун бэлэм турар дии хаҥара сытар дьону кытта кэпсэтэн сүбэлэһэн кутаан ламма оппоско олоттубут дьонун таһаартаан бараммын дьэ ыраастаан оҥостон эрдэх бара кыыһым тардыалар тохтоон хаалла уонна кэпсээн киирэн барда. Дьэ мин ыарахан олоҕу олорбут дьахтарбын аатым Антонина Алексеева диэн этэ. Оҕо сааһым ойуурга ааспыта уонна ити тар оҕо дьон оонньуур көрүлүүр этибит. Эмээхин ол тылын аһара олорор этти. Мен барытым аны устан бутум хаата барта бар. Запия бар манна телефонер. Туох видео устубатам то же хаата выкай гинен диктофому хабаан баран аяар батан аннан турамын устан бутум. Не Холгуос үлэтигэр умса төннө түспүт ол сылдьан араҥ ыырыталларбытын диэн дьаһарыы хаанаа кэми кэпсээн киирэн барда. Араҥ ыырыта диэн истээччибит. Бүлэҥэр тархана сылдьыбыт ыарыы. Дьонно дьуотапты. Дьэ икки уоллаах кыыстаабыт улахан уола хаа уолун эрэ ааһан эрэ. Ол ата эмээхин буолбатах эдэр дьахтар буолла. Хаан улааты түөдүн чаара буолла. Тоҕо гынан ыадьа дьоро ол тороскайын буолан ол эмээхин курдук көстөр быһалаах. Туохтаатым кэргэн түнэктүү кэссээтарба кэргэнэ ол хэригэ барбыта эбитэ дуу эрдэ өлбүтэ эбитэ дуу дьэ бары ыалдьыбыттар эмиэ холгуһан дьону ыраан тумна дьэ буолбута ол түмүгэр аччыктаан хоргуйан ыалдьан дьэ сорбуйан көрөн баран бу дьахтар оҕолорун өлөттөөбүт ону кими хайда өлөттөөбүтүн барыта кэпсээтэ манна барыта урулла сылдьар эбит дьэ ол кэнниттэн ол тиикэтийэм бортойто суох буолбутум диир ол гынан баран иһин биир бэйэм баарбын дэрэбин диир аны туран ол аата подсознаниелаах сылдьар ис өйүнэн маны түһүү дьокутуукка көрө билэ сылдьар ол иһин баарбын дэрэбин диир ол гынан баран ол өлүөҕүттэн боҕолору көссиир тугунан дьарыктаммыт тугу да кэпсээбэтэ Ра утуйаан бу буола, онно боҕолор кэлэннэр да ыһытаан-хаһытаан харалаһан часкан угунан эспиттэр буола. Доҕолор кэлэннэр биһи оҕо оонньообугу да оонньоотулар, көрүллээтилэр, тиитин таһа хаарыска түстүлэр. Онтон бу кыыс миэхэ киирэн кэллэ диэн, ол күндэ иһи киирбитин кытта кэпсиир. Мин ийэ киирэн хааллым, аны хаһан да арахсыбаппын матла бииргэ буолабыт, үйэтин тухары. Эрдэ да ылыам, хоруоба бэлэм турар. Уон иккини ол тиийдэ олорор булуохпут диир. Онтон хаҥата уох бараалла. Дьэ мин тураммын ыраастаан киирэн бардым. Мин абааһыны ол үөрү аллара дойду үтэйэбин. Ол наадатыгар мин сири буурuna дьөлө үүттүүр курдук орто дойду аллара дойду иккардын дьөлө үүттээн кэбиһэбин. Уонна абааһыны онно ытабын. Ытан баран хабан кэбиһэбин. Тоҕордук үтэйэбин. Ону дьэ үтэйэн киирэн барбат дьэ хаһыы түһэрдэ. Эн миигин кыайбаккын, эн ыраастаама, кыан ыраастаабаккын, ыраастыыр булахан эһэниэн стэҥэн өлүөн диир дьэ туох ыы түһэрдэ. Ону туран дьэ мин аллара үтэйэн түһэрэн истэхпинэ мин иһин биир эргиллэн кэлиэм диэбитин тимис гына аалла. Хабан кэбистим. Кыым утуйаатын уһуктан кэллэ уонна соһуйда. Ханна баарбын диэхтээтэ. Куттанна бу атыгар билбэт киһи турарыттан. Үчүгэй буолан Дьонтон туран үчүгэй буолан Ол психбалыһа барыахтаах дьоммут барбатылар, дойдуга төннүллүлэр. Дьэ, икки ый ааһар. Мин андылаан кэллим. Кэлэн бараммын, куоракка тиийэн бараммын дьэ, ысымыстаатым ийэтигэр, кыыспыт туруга хайдаҕай диэн. Ону суруйда, оо, хата көһүннүн, нэйин сүтүктээн көрдөөбүн нэдиэлэ буолан эрэр. Кыыспар эмиэ эмээхин киирэн хаалла диэтэ. Дьэ туран мин бу хаартысканы көрөн олороммун дьэ ыраастаан киирэн бардым уонна эмиэ үтэйдим. Ону үтэйэрбин кытта сымыс тиийэн кэллэ. Кыыһым үчүгэй буолла, чөлүгэр түстэ диэн. Уонна уже онтон бу хас сыл ааста, 8 сыл ааста, бу аҕай хонуу 8 сыл туолар эбит. Үчүгэй оҕоломмута туох да посредой психосиҥ буолбатаҕа. Этэҥҥэ олорор. Дьэ ол күһүн бу кыысталтан улахан иэдээн буоласта. Ону Кыниталтан биэс оҕо ыйанар туруга киирэн ону быыһы барарыттым. Ол барарыттахпына бу кыысталтан тону кэпсиэҕим. Дьэ ол барарыттахпына кэпсээтилэр. Бу кыыс баһаас хардыга дьыбытын. Туохха балыыһаларыгар Хөдүөсүйэ диэхэ. Хөдүөсүйэ диэн ааттаах диэн ааттаах дьахтар туохтаабыт санитаркалаабыт. Хоото кыыстааҕа бэйэтин тиинэ өлбүт эбит. Ийэ хоото хаалан баран 14 сыллаах дьиэтин өлөн хаалбытын буланна көмпүттэр. Ол дьиэтэ булан быйыл хаамар татуа турар. Кулууп турар, кулууптан сүүскэ метраларга бу дьиэ турар. Тула өттө барыта кураанах сир. Улуса нөҥүө онно бу дьиэ хаастыы дьиэлэр тураллар. Хотя уһаайбага тыырбытта кэнэ ким да олохсуйан баҕарбат абааһылаах дьиэтин. Отучча сыл түннүгүн тааһа тардьамакка турар. Дьол хаайката характина баатутта хапта дьахтар хантаана хантаарны акайдан хаараар кэпсиир сиир кулаалар эбит. Оны кылааны компьютерын чайга уралан итин ман тутан олорон дьэ табаа тута олорон курдук эмэн чөптүөр сүстүрэ кэпсиир сиир кулаалар эбит. Ара бу кыыс эмиэ ол дьахтар курдук дьэ ол дьахтар пародиялыһы дьэ курдук дьэ хантаан кэпсээн ипсээн бөҕө күлүү халыы бөҕө эмиэ компьютерын чайгын олорон дьэ эмэн түптүөр кэпсиир ипсиир буолбут дьэ туох фельдшер ыҥырбыттара фельдшер сразу психбалыһа ытаарыммыттарын дьоно буолбатахтар сылыкпыты түрэн көрүстүлэр аха бултуу дьэ буолта киниэхэ көрдөрөн баран биирдэ диэм биир нэдиэлэ быһа кэтэһиннэрбиттэр. Ону биирдэ дьол кэлэн туохтуу олордохтуна, чэй иһэ олордохторуна мин сымын тиийэн кэлбит. Дьэ үөрэ түспүттэрэ сымыстыы буолбут. Онтон кыыстара кэмпиэ чэй уолан маннык уолан эмэн чүртүөччүрэ. Дьэ билигин дьиэбитир тиийиэхпит, ону үөһэ харайга быа туох барыта бэлэм сытар диэн күлэ алларастыы олорон аранналыйан киэн барбыт да бэйэтэ чой түртүһэ ааммыт. Дьэ бу туох дьиктитэ дьиэбитий да омуннур төлөннүр бөҕө. Онтон да кыыспыт үчүгэй. Бу 8 сыл буолан эрэр. Оччоҕуна олата бастакы били эмээххин Атын эмээхин. Аны атын эмээххин. Атын эмээхин киирэ ааммыт. Дьэ ол күн туох иэдээнэ булаһыста. Дьэ ахсыс класс күн дьыла ахсыс класстары туохха куоракка экскурсия аталлар балаҕан бүтүүтүгэр. Түүн үһүр айаннаан испиттэр, сир оттуур айаннаан испиттэр, бары кэлэ утуйа иһэллэр. Ара бу кыыска бассаат диэн көрөр. Көрбүтэ бу утуйа иһэр Миша диэн ааттыаха. Миша диэн уолтан туох бассаап кэлбит, кини түлүпүөнүттэн. Мин Миша убайабын туох Асен диэн ааттаахпын. Үс сыллааҕыта оскуоланы бүтэрээри дьоммун кыыста сылтаан ыйаммытым. Кыыһым лучше друг бергада оҕобун абортаабын иккистээх буолбут диэн баран туох үөхсүү буолбут маатыры куутуру бөҕө бостуой ыйанаммын иин диэбит. Бостуой ыйанаммын иин диэбит. Дьэ ону була кыргыттар ааҕалар ким эрэ бу Миша түлүпүөн кэннибитэ олорон биһиги дьээбэлии иһэрдин күлсэ алсыыба буолбуттар. Ону кыыһырар дьэһиигэ итэҕэйбэт күлсэ алсалар и олорго мин уҥуохпун ыйбыттара скверни гыммыттара скверни гыммыттара дьэ ол иһин бу иэстэһэ кэллим диэн суруйар. Дьэ билигин итэҕэтиэм кэнниттэн хара микроавтобус ситэрэ чугаһаата. Бу хуапаргыт аатын аҕатын аатын кытта ааттыыр. Утуйаары гынна, билин утуйа төкүнүөхүт, өлүөхүт, өлүөхүтүн барбаппа тохтооҥҥу суолга уоха уурун диир. Дьон тохтоон уоха ураллар. Ол урутурдахтарына кырдьык хара миллион ааһа турар. Дьэ киһилэрэ сэргэхсибитэ кэннэ олорон дьаайанныыллар. Уонча мүнүүтэ айаннаабытын да көрбүттэр ол массыына онно уһууллубут, киһи бөдьө сосуһа дьэрэ. Таксист быһалаах дииллэр. Ону оҕолорун куттаамаар тохтоокко ааһа турбуттар. Дьэ оҕолор ытаһан киирэн барбыттар, ханна кэлбиттэрин, ханна заправкалаан эрэллэрин, ким ытыырын, ким аттыгар олорбутун барыта кэпсии иһэр. Бассаабынан. Икки төгүл зоннуур. Ону кыыс истибитэ диэн ынхыыр эрэ. Ону араан көрүспүтүгэр кыыһырар тоҕо миигин кэпсэппэтин диэн. Аны учууталлара ыла быйыл хаҥас оскуоланы университеты бүтэрбит эдэркээн кыыс, Иран бүтэрбит эдэркээн кыыс класс эбит. Дьэ учууталга хоотоон олорор эбит, ол туоха дьиэ куортамнаан хоотоон олорор эбит, аны түүнээн киниэхэ кэлиэн диэн куттуур. Дьэ куоракка кэлэллэр, квартираҕа олороллор күрүллү күнү сарсыҥҥы күнүгэр. Ол олордохторуна дьэ уулуссатын аатын нүөмэрин квартира нүөмэрин барыта чуо аадырыста ыйан биэрэр. Ону кыыс ыйыппыт хаһыабытый диэн. Ол тухары бассаабына суруйар да? Бассаабына. Ол Миша нүмериттэн. То суруйар диэн буолбатах. Дьол бу халгыннан кэлэр бат манна. Холор эн түлпүөҥҥүтэ манна. Ол эмиэ пасснаажа халгыннан ытар була. Манна эмиэ курдук информация бассаап курдук өттө. Эбэтэр смс курдук. Дэ кыыс ыйытар хаһыабытый диэбит. Хэттиэҕит диэбит. Онтон ахсыа биккитэ көннөрөр. Хэтте оҕо ахсыс хаһаайка ас астыыр дьөрө куохуна. Төннө сахта хоруйар дьэ төннө кэлэн баран учууталгын кытта лааҕыргытыгар тахаҥҥыт сөбүлээбит тииккит таһыгар уоттаттоҥҥут сиэрдэ туомна оҥорон. Уонна мииттэн үчүгэйдик ааттаан көрдөһүн диир. Ону оччоҕо баар оҕолоргутун бырастыы гыныам диир. Эпти. Дьэ кэлэллэр кэлэн кыыс симкатын уларытар. Уларыппыт симкатыгар хин биир кэлэ турар. Аны туран Хастыыр түөрт чаас саҕана бу учуутал кыыс аан тоҥсуйан үксэтэллэр. Бу кыыс куттанан өттө тахсыһар. Харсыҥҥы түүнүгэр кылааһын уолаттарын 4-5 уолаан хоннорор. Эмиэ тоҥсуйан үксэтэллэр. Барыстана тахаллар, күлэлэ кураана, сүөҥ уһулах күлэ ким да кыайан киирэр кыа суох. Дьэ кыыс ыксыыр директор кытта кэпсэн сүбэлэһэн баранна 6-9 күнүгэр дьэ хубота күн хасырдата оҕолору мунньаннар массыына тиэллэн дьэ алгысчыт ыланнар эбиэккэ диэри ол лааҕырдар тиэнэ дьэ сиэр-туом оҥороллор. Эбиттэ киһи хоруйар, эһиги мин условиям толорботугут диир. Мин учууталгын кытта бэйэҕит эрэ таххын диэбиппин туора киһини ыҥыраҥҥа талхаттыгыт. Онон эһиги көрдүүтэ ылыммаппын. Өйүүн бу оҕолор ол һөдүөччү дьиэтигэр ыйаналлар диэмэн биэс оҕону испиэктээн кэбиһэр. Ону бу кыыс эмиэ киллэрбит. Ону мин субата баскыһанньа ыаллары кэрийэбин. Аны ыалга түөрт чаас саҕана ыалга үлэлиир сыттахпара Кыыһым бэйэтэ эрийээхтээтэ. Дьэ бу чаас буолан эрэр бэстилиэнэ уруок биэрдэ өйүүн бэһиэ буоламмыт өспөөкү сөдүөччү дьиэтигэр өнөр үһүбүт туохта кэлэн быыһаа диэтэ. Оны туран мин ийэтин ыраммын дьаһайдым. Дьэ мин бу киэһэ бу киэһэ кылла да хасын сарсыарда такси буламмын айанныыбын. Мин тиийиэхпэр диэри оҕолоргутун уһаты туора ходохто хаамтарыман түүннэ күнүстэ кэтээн манаан миин кэтэһин диэн бараммын үлэбин быраҕаммын диэн ол киһи такси буламмын айаннаатым. Хас күнүгэр көрүстүлэр туохха дьэ дойдуларыгар ыраах дойду дьэ суоллара дьаабы массыыната анньа хайыы хайаан дэ өлүөхтээх күннэригэр сарсыарда түөрт чааһаана тиийдик буолаа. Сарсыардаттан дьалтаат туруорустум. Бу дьиэни уоттуоха наада диэн. Ол турарсан дьэ сир-туом оҥорон баран баһаарына массыынаны таһааран дьуһунайда туран уоттаан көстүм сир-туом оҥорон бараммын. Дьэ онно Бу олору дьиэлэр уоттарын барытын ыраастаатаҕа оскуоланы ыраастаттылар. Оскуолалара таҥара дьиэтин кэнники кылабыыһа дьиэ турар өҥөһө өрүһү өҥөйө барыта эмпэрэ барыта аҕаас сир. Дьон ыраастаата оҥордум. Дьол кэнтэн бастаах даалла. Служба безопасности Билайна туох экспертиза оҥорон кыайан баарбата хантан кэлбитин. Ол Миша түлүпүөнтэн тахыбата туох Миша Миша аата уһурулла дьирин үрдүнэн кини түлүпүөнтэн тахыбата хантан кэлбитэ биллибэт. Ону прокуратура уолуну дьаларыйдаана Москваҕа ыытабыт диэбиттэрэ прокуратуралар ол улуус прокуратура туохтаан көстө, аккаастаан көстө. Ол абааһы уолуну дьарыйыахпыт диэн. Ол да хаан халла. Эпти. Дьэ Дьэ ол үөрэн энергоинформационнай бөлөнөх сүтэн хаалбат физика сокуонунан ол эптэ закон сохранения энергии аны абааһыны эн суох оҥорбоккун. Хайдах киһиэхэ киирэрий? Отоҕо ол элбэх оҕоттон чуолаан бу кыыска киирдэ. Чуолаан ол туох туох диэхэ Бэйэтэ мичэҕэс эйгэлээх буолар. Полностью пионерское истощение буолбут дьоҥҥо Адна кармалары ыарахан дьоҥҥо уһаанньылаан дьоҥҥо туохтааччылар ыстааччылар ыраас киһиэхэ ыстыбаттар Тон ол туох эрэ баар өбүгэлэриттэн бэриллибитэ буолуо ол биэнискэ истощение баабыт холобур буомбара хаалбыт киһи биопаны халыҥа Булухан киһи мин чувствителен спортотунан 2-3 метр халыннаах буолуохтаах. Ол тула түөн дьааһын киэхтээх. 2 метр кыра буолан мөлтөөбүт диэн, 3 метр улахан буолан мощно диибин. Дьэ 10 саастаах оҕолор кэнэ да балтараа метрин курдук буолар хэпти. Бу кыс кэнэ 10 сантиметр. Полный бенский истощение буолан маһдыр баата. Дьэ ол оннук киһиэхэ ол аваалар асталлар. Уонна айхаттан туох кырата бэрдэрии баар это аһаҕас инньэн оннук ол киһиэхэ оннук сыстымтыы буолаллар эбит. Иван Кентьевич, аны ити тоҕо мин ыйытабыный диэн. Холобура, бу чараас эйгэ туһунан кэпсэтиилэри бу ыыппыттаахпын. Ол кэнниттэн араас дьон баар эбит. Тоҕо диэтэххэ, кыһалҕалаах дьон. Холобура, оҕолоро ити этэрин курдук били буккуллар, тэккиллэр, эбэтэр хайдах эрэ доруобай, муус доруобай сылдьан эмискэччинник бэйэтигэр бүгэн хаалар, арыы атын эйгэни кытта алтыһар игин курдук маннык сибикилэри биллэн бараллар эбит. Ол оннук төрөппүккэ биһи хайдах көмөлөөхтөөхпүт? Дьэ, ол аата олох пионерскай буомуру буолан сылдьаллар. Бараалы курдук уонча сантиметр, сүүрбэччэ сантиметр халыннаах буолла сылдьаллар. Ол түмүгэр организмнар биохимическай процесс барар буолан нервелер психолор ордук бурайар. Быраабыла курдук бастатан туран кини нервелер психолор ордук бурайар. Ол эттэр аһыллар, хайыр, ол түмүгэр ону маны көрө чувствуйдур буолаллар. Дьонтон соһуччу оннук буолан хааланнар психология оннукка билэмэ суох буолан дьол оҕустараллар эбит. Дьону ону дьону ол айхалаах ыраастыыр кутуйрун ол организм бара биохимическай процесс күөдьүтэн биэрэр. Ыраастаналлар, араас дьаддыралартан абааһылаах абаатын соҥоллар, дьол оннук маннык оннук биэнсикэ источник буолбут киһи бэйэтэ маҕанньы курдук негативный никомата хомуйа сылдьар, ол түмүгэр биоэнергия помойата курдук булаалар. Дьэ оннук киһи дьэ дууһата оморуу буолар, онтон муунтуйар, хайыыр, дьону баты ыраастаатахха организм бара биохимическай процесс күөдьүтэн биэрдэххэ биополита улаата түһэр, нормально буола түһэр. Дьоно төһө бириэмэ сытыаҕына күөдьүтэн биэрэртэххэ дьэ организм биохимическай процесс сүүрдүү барар буолан дьэ ньиэрбэтэ психиката, иммунитета, эндокринин барыта тупсан барар. Психо физика тура тупсан барар хэпти. Дьонно ыраастааммын мин көмөлөбүн сүрүннээн хэпти. Ол ол түмүгэр дьоннор дьоннор ол психбала эмтэн хас тиэмэ хылыбы эмтэммит дьоннор үчүгэй буолан хаалаллар. Ол гынан баран. Ыарыы төрүтэ араана дьол абааһылаах гынан баран, холобур, өбүгэлэриттэн бэриллэр ыарыы, генетическэй ыарыы баар буоллаҕына, ол ыарыы уһуктан хаалар. Дьоннук дьону үтүөрдэр уустук төһө табаатын ыраастаабытын кэннэ көнөн хаалымыахтын сөп. Ол гынан баран кэм чэпчииллэр абаалар уһуох буолан. Туруктары чэпчиир гынан баран полностью үтүөрэн хаалбаттар. Оннук түбэлтэ элбэх. Мин ол примерно мин ыраастыыр дьоммуттан 65 бырыһыаннарын курдуга үчүгэй буолар. Онтон аттара дьол түөрдөнчө 35 түөрдөнчө бырыһыаннара үтүөрэн хаалбатта гынан туруктар иһин чэпчиир эбит. Оһордук. Ону дьол Оттон эн бэйэҥ мин айдарыылаахпын диэн этиэххин сөп дуо? Эбэтэр ити барыта сокуоҥҥа сөп түбэһэр. Хайдахтан кэм кыра да буоллар бэриллиилээх буоллаам. Онтугу да хаттах ол үтэйиэ санаан көрө. Дол былыр ойуттар дьол төһөлөөх бэххине оннук иирбит төбөнө букулу дьоно абаатыраастан үтэйбит үтэһин үтүөдүбүт туһунан төһөлбөх үһүйэни билэн биир эмэ баар оннук үһүйэн. Бу араас ыарыыттан эмтиилэн туһунан үһүйэн буолна. Дьара араас ыарыылартан эмтэн. Оттон дьол төбөнө букулу дьоно эмтэн ыраастан эмтээбиттэн туһунан үһүйэн олох хайдах. Хуан көрөтөн. Тохолор мен биири өйдүүбүн. Хайра баай кыыһыгар дьал абаа киирэн төбөтүн букуллубутун чугас эргиннээҕи ойуттары аҕала-аҕала дьокуурдан доммуттааны кыайан көмөлөспөтөхтөр, үтэйбэтэхтэр. Ону ханнара дьэ туох улуу тоҥус ойууна баарын истэн дьонно кэһиилэнэн таймаанан тиийэн ааттаан көрдөһөн аҕалан үс түүннээх күнү быһа кыыран дьэ ол абаатын үтэйэн дьэ бу кыыс үчүгэй буолан дьэ хайара баай ийэ ууһун кыҥаппыт аҕа ууһун халыҥаппыт диэн оннук биири өйдүүбүн оннук кэпсээн баар оннук кумаарыныр баалын билбэппин ти мана анаа мина дьарыктана ким мин хоҕотохпун маны дьахтар киһи хуаха биэхэ Короче, этэҕин дии, холобура, бүгүн ити тыыгын даҕаны оҥороргор подсознаниебын манна программалаатахпына диэн. Оо. Ол ата турукка киирдэххэ, ити холобура дьон этэр дии, киһи санаа кулута диэн дии. Холобура, мин ыалдьа сатар булахпына мин үтүөрүөхтээхпин диэн сананнаҕына, программаланнаҕына кыаллар да. Сөп дьэ, бу подсознание диэн биир өттүнэн киһи компьютера эпти. Киһи организма барар биохимическай процесс табаттык не халайар. Киһи хас ньиэрбэтин, ол клеткатын барытын кини халайар. Киһи ис эйгэтин халайар. Уонна ол тас эйгэни кытта чараас эйгэни ис эйгэ хитимниир. Бу киһи компьютера эпти. Био психокомпьютер диэн якын сөп. Сознатель о миллиардан төл түгүннү үлэлиир. Ол компьютери хатаан программалыыр буоллахха, киһи бэйэтин доруобуйатын даҕаны дьылҕатын, майгытын-сигилитин барытын халына диэн сөп. Дьону хайдах киһи программалыырый ол подсознание ол подсознание программаларга сознание уонна подсознание илэ өйү уонна ис өйү ситимин күүрдүллүөхтээх. Оттон эппитин курдук бу илэ өйүн сознание була ол организм бара биохимическай туохтан чувствован орган үлэтин бастаан ырытан ырыҥалыы сылдьар. Ине хоото уохпа кэн ситимнэспэт. Ол чувствован орган үлэтин кыччатыахтаахын. Дьэ холобур харахха хэмтин. Харахха хэмтин даҕаны бу көрөрүн барыта хуох баалар. Маны дьэ бу сантааҥы бурокан көрдөрөр. Көрөрүн хуох баалар. Оттон хорошо этэллэринэн чувствованный органынан киирэр информация аҥарын кэриэтэ хараххынан киирэр диэн. Ол аата хараххын биһонча бырыһан сознание быһаҕас буола түһэн дьаппасынан кытта силимэ күүрэ түһэр. Аны тут истэргин хуоҥордоххуна, толкуйдуугун хуоҥордохон сэттэ он аҕыһын да бырыһан болу. Дириҥни турука киирии. Демедитация йога туругар. Ону ол дириҥни киирбэккэ эрэ харахха химтин уже киһи бэйэтин доктор программалан кыахтаах. Дьэ холобур үгүс киһи утуйаары харахтыы матаннар күннээҕи проблеманы ырыталлар, ыарыыларын ырыҥаллар, өллүм хааллым буорайдым дии сытан утуйдахтарын дьэ утуйбутун гынна дьэ ол подсознаниелара ис өйдөрө дьэ бу ол компьютердара маны программа оҥостон кини доруобуйатын алларата күллэ хасыр да быки буорайан октар онто төһө даҕаны ыарыйдар күүстээх ыарынан ыарыйдар олох хаан да үчүгэй буолабын дьэ бу түүн сүөдү утуйабын хасыр да чэпчээн уктабын ыарым үтүөрэр диэн бэйэтин бэйэтин тэҕэтин хатан туйдаана нууччалыы эттэҕэ самовнушение диэн бэйэтин бэйэтин тэҕэтин хатан туйдаана дьаппас наата утуйбутун ол былааһы ылан дьэ бу доруобуйатын тупсарга үлэ быга хасыр да чэпчээн уктуо. Доҕордук киһи туох ол компьютерин подсознаниетын программалаан дору тутсан барыа. Дьоннук күүстээх санаалаах киһи ыарахан ырыалартан үтүөрүөн сөп. Онтон мөлтөх куттас паникер киһи киһи өлбөт тыырыта дьаман куттаан паникалаан киһи барда даҕаны дьэ ол подсознаниета кинини дороталлара тугу илэ түргэн баада харгынаалар. Дьолин киһи хараан туох да куһаҕаны уохта нар үчүгэйгин осуддана дьахта. Ыалдьар бола түрэбин диэн. Дорой киһи балата харсын хамнаха бада кыаллар диэн. Спортсмен киһи нар мин кыайыма хотовун диэн. Дьоччоҕуна подсознание нар үчүгэйгэ тардаһа дьиэ. Онтон даара дьэ муга тыа дьэр кии боллааны өллүм хааллым бора дин дии дьэр кии боллааны подсознание таннара тардаһа дьэр. Дьолин киһи ордук Хараан химтэ туох туһана аныахта нар шөгүрүн осойдан дьатта. Ол иһин ичи бэйэҕин сананыма диэн этэллэр да. Мин эрийдээх, миэнэ диэхтээх, Вот, вот, вот. буолан баран диэн этэллэр дии. Дьоннук хэпте. Ити барыта киһи подсознательно ол программаланар. Ханнык эмэ ону маны оҥорорго ньиргэ хананнаахха дьэ подсознание өлүөххэ дьэ хараххын баран дьэ ону мин дьонну оҥоробун хайыыбын диэн барытын илэ көрө курдук көрө сатыахтааххын. Дьон оҥордоххуна маннык буолар, оннук тобуллар иһин диэн оҥорон. Дьэ холобур ол мин тыы оҥорорбор үйэбэр туох столярный инструмент илиибэр батах киһибин. Нар ол наука үлэлээбит киһи буолла. Кэнники нар бу сири дойдуну дьону куттан ыраастаан дьарыктанар киһибин. Ол пандемия халаммытыгар миин ойоҕум хаайан кэбистэ. Даачам иһитэ тахыбаппын, доруобуйам туруга мөлтөх, биир да кини кытта көрүһүннэрбэт. Ону тураммын дьэ тугунан дьарыктанабын диэн ыйытык туруоруннум. Хатта буолабын диэн. Ону да ютубка случайно дьэ ол Германия спортивный тыылар оҥоронун көрөммүн диэн. Оннук маннык туох-туох диэн диэн ол харахпын иһим алан дьон барытын ырытан маннык не баар эбит диэн түһээн көрөн бараммын диэн оннук тыа оҥорон киирэн бардым. Дьиктиргиэн бэйэм да дьиктиргиэм иһин олох туохтан да кэтэҕэмэйдээбэккэ хаарбаҕалаабакка үйэм тухары манан дьарыктаммыт киһи курдук сразу үллээн киирэн барда барыта бэйэтэ таххан иһэр. Ити тыы оҥорон таһаарбытым холобур. Ол ити чараас дыраанкаларынан дии. Доҕордо киһи бэйэтин бэйэтэ программаланан туохха баҕарар үөрэниэн сөп. Именно дьоппа знание ону үлэтиэхэ наада. Ис өйү. Көрөр ити эн бу билигин кэпсии олороҥҥун элбэхтэ эттиҥ дии ити харахпытын симэммит йога таһыма буолуон сөп. Ити илиҥҥи итэҕэл буоллун хайдах эрэ барыта Саха итэҕэлигэр бу биһи бэйэбит куппутугар-сүрбүтүгэр айылҕабытыгар наһаа чугас курдук. Отон киһи аймах омугуттан тутулуга суох туох итэҕэлтэн тутулуга бары биир оҥоһуулаахпыт биир информационный тутулуктаахпыт. Хэпти киһи барыта саха буол, нуучча буол, еврей буол, ким негр буол, туох буоллун. Бары информационный барыта биир хэпти. Ол иһин оҥордук омукта тулуох киһи киһини эмтиир ол оннук куһаҕан дьадыга дьону ону ыраастыыр хайыр кыахтаах мин ити олох өйдөөбөппүн сорохтор этэллэр дии ээ ол омук киһиэхэ ол биирдээх буолбатах би оннук дьону сатаан эмтээбэппит иһин дииллэр ол итэҕэлтэн тутулуга суох бу биһи структура энергетическай структура энергоинформационная структура биирэ Мысли материальные гин диэммит ити барыта кэлэн. Ити барыта кэлэр. Мен мен бэйин ойуумун дэммэппин гына эттэтэ хатаабы киһим эпти. Сеттон халлааха күһүн армията кэлбитим. Сеттон бир халлааха саас туоха үрдүк үөрэххэ билэнни курстары киирдим университекка о киирэ миэхэ приступта халамыттара. Төм ойура илчиискэ туона хай курдук саайар да хочоххо түһэртирик буолааттым. Ону дьэ куттанным. Бу түүннэ күнүстэри дьарыктанаммын ноҕуруускаланна маннык буоллум буолаах диэмин ноҕуруссан кыччаттым да иһин биир. Онтон биирдэ лекция олордохуна туох ааһар проход баар. Ол кытта олордохуна төм оройто бу кутун уохпар тиийэ электрическэ туохаайда да сууллан түстэ онно. Ол адаммын дьэ мөхсө хатыбын хаһытыы хатыбын дьэ Ол хатаммын дьоннор кыргыттар таскалларын ньыматын истэ бары дьон баҕа үмүөрүһэ батын истэ су тохтуу сытабын. Онтон эмискэччи Дойдум үрдүгэр манна көтө сылдьар курдук. Көтө сылдьабын хайдыы үөһэттэн өҥөйөн көрө сылдьар курдук буолааллым. Бу дойдубун. Онтон төм өрө чуҥкуну түһэн эмиэ тиллэн кэллим. Оны этэллэр эн олох таһын мөхсө хайатан уҥан хааллын диилэр мин. Дьөһүрэн хаты үлэм үөрэхпин бырааман баран ааллым, бу дойдуга кэлэн ааллым. Онтон күһүн ол Томскайдааҕы университет физика факультета үөрэххэ киирдим. Киирэн баран дьарыктан киирэн барда да эмиэ приступта халаммыттан барбыттар. Дьиҥэр хара маннагыттан невропатологка эмтэнним. Онно медицина хайдыыта өйдөөх, күүстээх это ол кэмҥэ. Туох поликлиника, балыыһа, профилакторий баар туохха студеннарга, преподавателларга, научнай этэргэ аналлаах эбит. Дьэ онно мин бырааһым мин хотоотур балыыһа кэллэрэр, профилактика тыырар. Үһүс курска киирэ бар вообще иэдэйдим. Түүн устатыгар уончалыы приступка тиийэ киирэр. Олох туйба бааллым. Ону тураннар психиатрическая экспертиза оҥордулар. Оҥорон баран заключение не допускать кыроводом связанные с электричеством, с огнем, с высотой и движущимися механизмами диэн буолла. Ол аата физик буолан бүттүм. Барыта физика туга буолла, дьарыктан туга. Ону туран бырааһым биир да аһанан этэрди. Эн бу ыарахан баҕайы үөрэххэ киирбиккин, физика курдук үөрэххэ эн үөрэххин бырааман дойду тахаҥҥын сибэ хатыҥан өллө. Үрдүк да үөрэх уох киһи дьонун норуоту туһалыыр диэн биэн кытаасы батыгаасылан баран дьэ бэйэн дьылхан бэйэн баһарын диэн ол заключение минэхэ илиибэ туттаран кэбистэ. Ону ылан биллэн турар электрика биэрбэтим, дьол электриката сразу биир тыла уһулар буолта. Хайдах да астым. Туона ол донон үөрэхпин бүтэрбитим. Кэлэн бараммын манна балыга ыһыт да ыһыт, күһүн хаас туохтаабакка. Аны туран 85 сыллааха үс сытыга балыга хатан бараммын обширный инфаркт диэн буолааммын аны 85 сыллаахтан иккис группалаан били бааллым. Онтон тоҕон сыллааха эмиэ үс ый балыһатаммыннар. Үс ый балыһатаммын үс ый буолан бараммын тохсунньу ахсынньы бүтүүтүгэр иккистээн обширный инфаркт буолан хааллым. Быарыга тоҕус хонук өйө уһуохтум, туомаҕа аһыппыттым. Биирдэ өйдөммүтүм уже тохсунньу ый эбит, хаҥа дьылын барыта ааһан хаалбыт. Дьэ онтон сэттэ ыйы быһа, тоҕус сэттэ ыйы быһа балыыһа бэкэрээммин бэстиэнэй приступтарым 91 сыллаахха муустарга буолбуттара. 71 сыллаахха муустарга хааламмыттара, 91 сыллаахха муустарга бүттэ хааммыта. Кыайыы күнэ хаана балыгаттаахпытын, онтон ыла бачаанды тутутту, бир да приступ була илик миэхэ. Оҥорду. Ото төрүттэргэр бааллар дуу? Төрүттэрбэр ол хос эһэбэр бу ким Спиридон Филиппович Слепцев диэн киһи туох бохсуруйан тиирэбит үһү. Ол ойуннааһын диэн буолбатах. Ол бохсуйа сылдьан эмтээн сүһүрэн өлбүтэ диэн кэпсииллэр эбит. Кэпсииллэр этэ. Ону ол хайын Томскайга тиийэммин Восточная медицина киинигэр онно миэни ыллылар. Онно көрөн баран барыта кэпсээтилэр. Оша өбүгээр сиэмэх ойуун баар эбит. Дьол аньыыта харата туга кармата эйиэхэ тиийбит дьол иһин дьол төбөҕөр травма буолбуккун оннук травма барыта кэпсээн биэрдилэр. Оннук оннук диэн ыарыыларбыт кэпсээн биэрдилэр уонна онно абааһыны сүгэ дьарбын ыраастаабыттара. Ол айын от ыйыгар. Онтон ыла чэпчээл ыраазы. Биир да күнү көтүппэккэ төҥ дьэрэтэ ол сүүрбэччэ ылы быһаат диэ. Сүүрбэттэ да хаал. Ордук. Онтон туран 2001 сыллаах аны туохха Абыйга кэбиргэнэ тиэмэ онно абаадьардаран өлө сыһаммын эмиэ инфаркт буолбут үһүстээн үс инфарктаахпын тол том кыра инфаркт этэ манна кэлэн эмиэ иккис группалаан билик буоллум тоҕон алта сыллаахха Клавдия Ильична Максимова диэн Сайынна диэн эмчи баар истэргит эбитэ буолуо кинилин биһи түөрт сыл бииргэ үлэлээппит онно дьол тоҕон алта сыллаахха оло эп-эппэҥнэспин нэһилэ хаамаҕым аҕалыы сылдьан сүрэҕим айахпына тахаар тииһэр этэ. Ону сүрэххин эпирээссийэлиим эрэ диэн соһутта. Ону туран дьэ сөбүлээммин туох астральнай туох оҥордо эпирээссийэ. Ол кэнниттэн сүрэҕим үчүгэй баҕа хаалла. Ыламмын иккис группанан бэлиэки аны комиссия сылдьыба буолаалым. Инэн таһааран көрүстүлэр. Онтон ол 2001 сыллаахха дьайдараммын 2 кыллаахтан 2-5 сылга диэри эмиэ инбэлииттээтим. Иккис группалаан инбэлиит буоллум эмиэ. Онно арай 5 сыллаахха дьиэбэр сытан сүрэҕин айахпат хаарганар аны уҥа таам уллуҥа олох үттэринэрбэт ыарыы бөҕө ону дьэ разработкаҕа хасыарда нэһиилэ турабын. Арай кыымы көрбүтүм оконечка Баһылай Иванович дьэ коллегам космофизика билгэллээки туһунан статья тахыбыт. Ол кининэн истээччибит туох интэриэһинэ киһи эмиэ эмтээһин дьарыктар. Дьэ ол киһиэхэ киһи туһунан улахан статья тахыбыт. Ону ааҕан бараммын ыы дьэ таспар дьэ зоннум диэн зоннаатым, эрийдим. Ону маннык рамкалаах мин бэхтээбит маннык оҥолоо рамкалаах космофизика мастерской оҥотторбутум. Ону дьэ ол тыатарбыт дьэ туохтаах кэпсээн киирэн барда. Дьоннук Хүрэҕин оннук буолбут, маннык буолбут диэн оннук гынным, маннык гынным диэн кэпсээтэ. Уонна дьаһасыарда сэттэ чааска миэхэ звоннар диэбитим, ээ кэбис эрдэтэ хатаата аҕыс чааска дии диэтим. Араһасыарда туран биирдэ өйдөөтүм, киэмэ сууна турар эбиппин. Ону соһуйдум. Хатах туран кэлбиппин дии, атах олох атахпын көнө төннөрбө хасыадаайын. Ону бырыга өйдөөбөтөхпүн туран кэлбиппин, атаҕым ыдьа баабыт. Онтон даҕаны сүрэҕим пэҥнээх баабыт. Докторника ол хаһыатаахпытым пенсияҕа мин балыыһа киллэриэхтээхтэр этэ. Онно место суох буолан пенсия диэн кэтэһиннэрбиттэрэ. Ону ситибэр среда тураммын дьол киибэр зоннуун. Хата ол сүрэҕим да ыалдьыбат, атаҕым да ыалдьыбат диэн туохтаабытым. Эне үчүгэй баҕаламмын аны барамын туох экыйын уһуллулар хаятылар уонна соһуйба соһуйдулар. Туохха балыыһатан уһун эмтэннэхэ маннык үчүгэй буолуохтаах үрэҕин. Үчүгэй буолбут диэннэр тохтотон кэбистилэр. Онтон тутуу эмиэ сүрэҕим үчүгэй билин. Унян иккитинчи биэс сылаата эмиэ комиссияны барбаккабын тохтообут инбэлиитинэс бүттэ. Биллэн турар кыһалҕалаах киһи бу мантан элбэҕи истиэн билиэн сөп курдук. Онон дьоммутугар билигин сүбэ, түмүк курдук сүбэбитин оҥолтун этиэххэ эрэ. Киһи хайдах бэйэбитин бэйэбит дьаһанан. Да, бу ирбэт тоҥ словотыгар киһи энергияны сиир организма бара биохимическай процесс сабабаттыыр анамаан зонат аһар элбэх. Тоҥ ирдэ даҕаны сир алдьанна кээннэ, уол охсуйда, ити аппа-дьаппа сирдэр, духана үүммүт үрэхтэр, үрүйэлэр сүнньүлэрэ иһин барыта сүөмпэ дьиэ барыта анамаан зона. Эпти. Дьэ ол иһин дьиэ туттака хаамын главное дьиэннэр тоҥ ирбэҥэ дьиэ туллуохтаах. Уата үрдүк акылааттаах дьиэ буолуохтаах, хара муосталаах буолуохтаах. Дьиэ халааһа тоҥго тан киириэ уохтаах. Ириэһин бары уохтаах. Иккиһинэн дьиэннэр уу киириэ уохтаах. Уата уһаайба хаам үрдүк сир буолуохтаах, онно сир хуох була буор кутан дэтэн уулусса таһым үрдүк таһымҥа дьиэ тулуохтаах. Үсүһүнэн сири хаспакка дьаппакка туттаныллыахтаах. Ол эбэтэр оҥкучах диэн хуох буолуохтаах. Дьэ үс быраабыланан тыалар тутуспаттар, ол түмэн тыалын дьиэлэн тоҥ иран муостан наатанан түһэр, оһохтор түһэр, дьиэ да түһэр, дьиэлэн уу киирэр, оҥкучах хастан баран оҥкучахтыы үрдүгэр да аттыгар тутуйаллар. Дьол түмүгэр дьол анамаан зона бу дьоннор энергетика баран сиэн организация барар биохимический процесс саба баттыыр баттаталлар. Ол түмүгэр дьэ ньиэрбэлэрэ, психалара, иммунитеттэрин да кинэ барта мөлтөөн, ханна баары ыарыыны хабан ылга бэлэм була хаалаллар. Дьол хаамы главное дьоннор тоҥ ирбэт гына, хара муосталаан, уу киирбэт гына үрдэтэн, оҥкучах дьиэ хастыбакка дьиэ туттуохтаахтар этэ. Эпти. Иккиһинэн буолан дьэ особенно бу илинигэр бэйэм төрөөбүт дойдубар Чурапчыга архас сир буолан, мууһа чугас буолан диэн ириэһим бөҕө барда. Бу кэнники тучча аһара барда. Дьэ бу бэйэм төрөөбүт нэһилиэкпэр ол туох Сылаҥ нэһилиэгин киинигэр Чараҥ диэн түөлбэбит уруккута сонуок сир. Урукку былыргы холкуос сонуоктара. Мин оҕо эрдэхпинэ көнө сир дьэ лапталыыр хайыыр сирдэртэ. Онон баран эрэ быллаардар бааллар, уулааһын быллаардар баар, онно өтө хөтүүлүүр инэ түөт. Ол сирбит дьэ бу тоҕо ылларга ордук дьэ буорайда. Кибилин хаты да кыайан хаампат сирэ буолла. Барыта Иран быллаар бөҕө, хайда түһүү дьэ аппа-дьаппа бөҕө. Онно олохсуйар ыала эрэ бөҕө көрдүлэр, ыалдьан хайаан араас куһаҕан өлүүлэр буоланнар бары көһүтүлэн эрэллээҕини ханна да көһө сирдэр суох барыта сир туолан турар. Оннук буолла. Ол тоҕон сылларга мин турарса сатыырым. Бу бу ириэни тохтор көлүөгүтүгэ ханаады да балбаахатын тааҥка оҥоро ол бөх кута сиргэ состоро садьаат. Ылан дьэ ол ириэһин баран эрэ сиргэ биир хулайын тэлгээн баран үрдүнэн буорда кутун иһин диэн Отуатырбын дьэ хокуон көҥүллээбэт санэпидстанция дьэ бобор ыстырааптырыын диэннэр туохтааннар хаҥардыбаттар этэ. Билигин ол чараҥмытын кыайан быыһыыр кыахпыт суоҕа бүттэ. Иэдээн көрүөххэ сөп дии. Чурапчы тула дьэ ырыаһылламмыт хатыҥ чараҥ этэ. Сүүһүнэн гаалаахыр. Алтан сылларга дьэ коммунист партия ыйытынан туох бааһына оҥороорулар. Баата холоон көрсүттэрэ. Онон манан чараҥ тумустара эрэ хаалан хаалбыттара. Дьэ ол холонон баран бааһына булан баран дьэ бу ыһыллыы тоҕуллуу кэмигэр быраҕыллан билин иэдээннээх эмиэ буллар бооппо дьаппа бөҕө дьэ киһи кыайан хааппа сирэ буолан эрэллэр эмиэ. Аны аны бөһүөлэк оҥоро сатыы Дьэ ону миэхэ кэпсииллэр дьэ уонча лааты бу көмүс көнө гына буор кутамы уһаайбабы көннөрбүппүт остуол ньуурун курдук. Онтуо була эмиэ бу түстэйии буллар буолла дии көрдөрөллөр. Дьэ ол буорун туох даҕаны тымныыны сылааһы туппат курдат аһара турар материал эбит. Дьэ ол иһин теплоизоляционнай сылааһы тутар, тымныыны тутар материал сулой баар буолуохтаах. Дьэ ол билигин балбаах диэн кыһыл көмүс сыаната булбаккын сүөһү олоох аҕыйаата. Ону дьэ бу быраҕыллыбыт оту маһы дьиэлэри-уоттары көтүрэн туох дробилкалаан эппиэккэ оҥорон баран дьону нэһилиэнньэ тархатан хотя бы хатаатырым уһаайбаларын иһигэр дьону быллаарга кутан үрдүнэн буор куттаран куттардаха дьэ күн уота ол эппиэккэни туора курдат сылдьыа Оннук оҥоруохха наада диэн тура саатырбын. Ааспыт глава мин чуһаппар этэ, билин хаҥа глава туох өйдүүр курдук. Билин халгы кэпсэтиэхпит. Ол дьон бэйэтэ, холобура, дьиэтигэр инник иҥнэр-таҥнар түһүү баар буоллаҕына, бастаан опилка кутан баран буор кутара ордук. Да, теплоизоляционный слой бар буолта. Тымныы сылааһарбат. Ото кумах? Кумах аһарар буоллаа дии. Биир аһарар. Аһарымна. Дьол иһин оннук специально ханыр чааһынай предпринимателлэр иһин онон дьарыктанан дробилканан дьол быраҕыллыбыт туулары эбэтэр дьэ бу шелкопряд сиэбит, уот сиэбит тыаларыгар санитарнай кэрдии оҥорон дьону дробилкалаан бу нэһилиэнньэ тахадан атыылаан хайаан ону үлэни ыытыахха наада диэн туруорсаатыгын. Дьэ бу илин кэрдэ ордук барар особенно Чурапчы дьэ иэдэйэн эрэр Николай Никитич ити энеттин де оҥкучах хастыман диэн. Оттон биһиги биһи дьоммут иин бары оҥкучахтаах билигин олорбуппут. Ото баар, ону хайдах хонорохтаах Ону аны туран дьэ ол хаспыкын төһө да көмпүтүн иһин ол энергоинформационнай чараас эйгэҕэ аномалия үөскээтэ иһин хаан халар. Дьону айхалаах киһи дьону кэлэн хабыахта, оҥоруохта, сону эрэ ол дьайыыта суох буолар. Сир оһор. Бу аномалия жөнүндэ айылҕа бааһа, ол гынан ол бааһын айылҕа ордуна хатыр гынан баран ол процесс үрдээх бытаан. Дьэ холобур иккилиэтээстэ уопсай дьиэлэр сиһигэ турар дьиэ полностью умайан хаалла, ол онно аһыллан баран отучча түөлүнчэ биһонча сыл сотоһор. Дьэ ол төһө дириҥник ириэһин барбыттан тулуктаах эбит. Биһонча сылынан биирдэ дьиэ уоту туоха. Ону була биһиэнэ сразу бульдозердылар тупунан бараллар. Дьэ онно иһири доҕордук подсознание көмөтүнэн ыраастаналлар. Маайын кэпсээбитин курдук подсознание көмөтүнэн киһи чараас эйгэни талтыһар, ол уонна чараас эйгэ уларыылы оҥорор. Доҕордук подсознание көмөтүнэн дьэ хабабын. Хаптахпына айылҕа бааһа айылҕа точуолун бу бааһын интенсивно оһордубутунан барар. Ол процесс үс сыл курдук барар. Саппы сирим үс сыл саа дьамака тутта биидэр түмүктүү. Манан намаан зона хуох буолла, айылҕа бааһа осто, дьэ билин туох баар тутуну тыа хөп диэн. Адьана хаалын сөп. Холобур инчаҕа хир, уу тохтуу хирэ, эбэтэр ириэһин баран түһэ турар хир хабан практически туһа хуох. Тоҕо диэхэ ол инчаҕа хир хаппытым кыһын буолан сир тоҕон үллэр, хайыта тоҕон лөбүтэ баран мин оҕобутун барыта ыллаан аалар. Ол ириэһин бара турар сири хаппытым, ириэһин бара турар буолан мин оҕобутун иһин биир алдьана турар. Ол иһин дьол ириэһини тохтотуохха наада, куурдуу үлэтин ыытыахха наада, олох сүдү куурбутун дьэддэххэ онно биирдэ уһуоҕа хэпти. Тону үлэни ыытыллыахтаах. Тону ол ону дьонтон киһи олох уон кирет. Именно тим курдук билэн көрөн үөрэтэн дьарыктанар киһи уон кирете. Хаһан эрэ ханна эрэ истибитим, баҕар эн эппит буолуоххун эмиэ сөп. Сөп. Холобура ити оҥкучах диэтибит. Чэ араастан атылар. Ким ромоһох диэ, ким оҥкучах диэ. Холобура бу түстэ. Онтон утуйар оронум холобура бу маннык параллельныйынан ол онно бар туруохтаах. Те ол хоту соҕуруу илин арха хайысханан кырата 2 метрэ, желательно 3 метр тэйиччи орон туруохтаах. Ото чооно оннук буолар. Чооно ол дьайыта ону тиийбэт. Сүрүннээн ол 2-3 метртын тардар. Хаами улаатта 3 метртын тардар. Ол туох балтараа метр курдук дириҥнээх оҥкучаҕын. Ол төһө муоһа чугастан тулуктаах. Муоһа чугас буолан ыраахтан тайар, муоһа дириҥ буоллаҕына чугастан тардар. Оччоор оннорун тэйэтэн биэрдэхтэринэ Сөп. Хатаатар оннук оҥостуохтун сөп. Тоҕуна тол ону хирде дьиэлэн тоҥо иран хин бир анамаан зона баран турар. Иреһин баран. Оҥордо. Сөп, дьэ Николай Никитич, махтал улахан кэпсээбиккэ. Онуттан бу маннык биһиги чараас эйгэ буоллун, ити этэрин курдук ис өйбүт буоллун, итини биһи бэйэбит эмиэ иһиллии үөрэниэхтээх буолуораха. Уонна ону эмиэ хадыара маннык иһиллээн, олохпутугар хайа эрэ түгэҥҥэ эмиэ туһаныахтаах буолуо. Ити Сөпкө да. эн эрэ этииҥ буолбакка, холобура элбэх психологтар даҕаны итини бигэргэтэллэр, холобура бу подсознательный өй диэни дии. Иннинэн психосоматика диэн ити анал үөрэхтэр бааллар, онон ити оруннаах диэни биһиги холобура итэҕэйэбит уонна ону туһаныахтаахпыт Сөпкө да. Оннук. Махтал. Этэҥҥэ буол.